Il y a longtemps, de nombreux gobelins se sont établis dans les grottes qui s'étendent sous les montagnes du bord du monde. Au fil des siècles, ils ont évolué en une espèce distincte qu'on appelle les gobelins de la nuit. Les gobelins de la nuit sont adaptés à leur existence souterraine car leurs yeux leur permettent de voir dans le noir. Ils se nourrissent de champignons, de squiggs des cavernes, d'insectes et de petits bouts de leurs congénères. Ils vivent sous les montagnes, dans les cavernes et dans les tunnels sombres et froids. Leur taille est variable, environ 1,20 m. Occasionnellement, un spécimen de plus grande taille peut atteindre jusqu'à 1,80 m. Mais la plupart sont petits et chétifs, allant du vert pâle à une couleur presque noire, avec un corps sale et tordu, ce qui par la même occasion aide ces créatures malveillantes à se faufiler dans les cavernes et les divers trous qui s'enfoncent dans la terre. Particulièrement lunatiques, ils sont sujets à de l'animosité envers tous les autres gobelins. Ils sont aussi reconnaissables à leur ricanement incontrôlé. Il est aisé de différencier les gobelins la nuit des autres peaux vertes, grâce à leurs manteaux à capuche qui leur permettent de se fondre dans l'obscurité des tunnels, mais surtout à se protéger de la lumière du soleil. S'ils doivent se risquer à la surface, ils le feront généralement de nuit, ou sous un ciel assombri par de gros nuages. Lorsqu'ils le font, c'est pour lancer des assauts mortels, tendre des embuscades aux voyageurs qui empruntent les cols montagneux, ou pour rejoindre une ouag, dans l'espoir de se livrer au pillage et de laisser libre cours à leur cruauté. Du fait de leur penchant à capturer les forteresses souterraines pour s'y établir, les gobelins de la nuit sont devenus les ennemis héréditaires des races qui vivent sous terre, notamment les Skaven, mais surtout les nains, avec lesquels ils partagent un long passé de conflits dans les montagnes et sous la surface. La haine mutuelle entre les gobelins de la nuit et ces derniers a atteint de tels sommets que les deux races préfèrent combattre jusqu'à la mort plutôt que d'abandonner le moindre centimètre de terrain. Les gobelins de la nuit sont extrêmement craintifs. Si leurs bandes sont prêtes à fuir à la moindre minute, certains individus passent outre leur lâcheté en raison de leur folie et de leur manque de bon sens. Ceci peut être dû par le fait que certains ingèrent de nombreux champignons hallucinogènes. Si l'énergie inépuisable et la nature malfaisante des gobelins sont canalisées par un chef assez rusé et brutal, celui-ci peut rassembler une horde redoutable, mais instable, car comme tous les gobelins, et contrairement aux Skaven qui savent que l'union fait la force, les gobelins de la nuit se poussent mutuellement à la lâcheté, à la traîtrise et aux basses vengeances. Lorsque les tribus s'en vont en guerre, des flots intarissables de gobelins encapuchonnés semblent se déverser de tous les trous creusés dans la montagne et de terribles cris s'élèvent des grottes. L'armée s'éparpille dans l'ombre et les bandes se rassemblent sous les bannières tribales. Si les lunes viennent éclairer à la vallée, elles révéleront le cauchemar d'une masse grouillante de gobelins de la nuit qui, s'ils sont individuellement faibles, peuvent rapidement submerger leur adversaire par la force du nombre. Leurs archers peuvent projeter des nuages de flèches, tandis que d'autres unités sont hérissées de lances, promptes à frapper durement l'ennemi. Les gobelins de la nuit sont des experts pour chasser et capturer les divers types de squigs qui rôdent dans les tunnels sous leurs montagnes. Ils utilisent pour cela des filets plombés, ainsi qu'un assortiment de gourdins et de bâtons pour assommer des bêtes immobilisées. Ces êtres sont des chasseurs accomplis, plutôt braves pour des gobelins. Leur courage vient peut-être en partie des champignons ingérés, ce qui tend à détruire les neurones et à affliger le chasseur de squigs d'un perpétuel sourire, ainsi que d'un sens du danger atrophié. Comme tous les gobelins de la nuit détestent affronter les elfes, qui sont à leur goût arrogants, anormaux et qui sentent bizarre. Cela est plus qu'il n'en faut pour troubler une race aussi peureuse. Mais cela ne vaut pas leur haine envers les nains. Les gobelins de la nuit vaut pour ces derniers, avec lesquels il y a une longue tradition de conflit et qu'ils ont combattu pendant des siècles sous la terre, une haine particulièrement vive et totalement réciproque, car les deux races sont en concurrence directe pour un même territoire. De fait, ils les haïssent tellement qu'ils préféreront se battre jusqu'à la mort plutôt que de s'enfuir.